Nabita la ilaha illallah pamulangi aja puiwi makadadega gapuang wad dingi sompa imma gi makadadega gawad di papole guna tolak sukara rilainai pengalataan. Itu yang pertama. Jadi narek kona yakini ni tawe makadadega gapos sangadinna pengala ta'ala. Berarti itu sudah masuk kalimat la ilaha illallah pertama. Salah ini. Tapi la ilaha illallah kedua, maka day nabita iya naro pasang makada dega ga ulle dega ga peristiwa dega ga mualani yari degaga poleko sangadinna pongalla ta'alaman mamula ni marajigi nasaba menre ni jede. Jadi ya ko angka tau makada angka gaga upapole angka gaga upakangka iya nasabari nasaba mabalu ka wadi nang kadalle upole ang nasaba makareso ka nang kawadi upole makoy nasaba maguru ka iyang pay matcha ka makura kami matok masampaje salama ka di panadati la ilaha illallah kedua yaitu tahu nasaba dega gawad di padi boleh tapai rilalan na atin nasi dia ata kecuali pengalataan ya ku iya tu nalaga sabaraki jadi aja tabangga maka na masampaja kana nasaba iya de pengala taala ni taru itapai rilalan na atin tayang pay wadi takedo ya sang sampaja. Ia ko nalagga ipo ang Allah Ta'ala iya ro paje jami sampajan. Jadi tapae po ang Allah Ta'ala ni padami. Jadi aja na to bangga. Makanya itu makadai po ang Allah Ta'ala na hadis al-Qudsi man lam yashkur ala na'man walam yasbir ala balai walam yarda ala qadai falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai. Ia nang kataw din na sukurugi papedali ang kewalin. Berarti po ang Allah Ta'ala na sabali ng kataw. Tanya ini walam yasbir ala bala de nasa bara tarimay abala berarti pumalatan na sabat napuli gagay walam yarda ala qada de narida tarimay anu pura upat tentu berarti semua yang kita alami serahkan sepenuhnya kepada Allah. Ia ko tulle dipakai ya rotalui tapi kapan de tulle yakini ya rotalui maka de Allah Ta'ala paliyat rabban siwai suri itu tahu siapa pun nasumpay aja na yan nasumpa. Paliyakhruj minal ardi suroy masuk sa liwan na linok. Unro na siya na po ngalataan. Jadi yan na la ilaha illallah na kedua. Kemudian la ilaha illallah kataluna sa nabita na kulang Sayyidina Ali. Ini puncaknya la ilaha illallah. Yan na dito degaga sewa-sewa hilalan na yalino kecuali po ngalataan. Ia ko iya na tudega ganon rita lepo pakitan na tahu kecuali dia teringat kepada Allah. Dega ke sewa-sewa ni kecuali dia kembalikan kepada Allah. Ia na ria sama arifatullah. Ia ko iya na tu puncak dari hakikat keimanan. Jadi malalang itu. Jadi mulai dari la ilaha illallah pamula maka dega gapos sa ngadina po Allah Ta'ala. Yang kedua dega gawadikan na ka dega pulay ka deu tatungang ipakaswimi. Dega gawad diwalabi mako kutanya po Allah Ta'ala mana matur. Kemudian yang ketiga la ilaha illallah dega kasiwa-siwa kecuali po Allah Ta'ala. Ya ko iya na to talbe berarti latu ni. Iya na to nang sa gurunta kay Jabir Rahman Amudale. Menurut pesan na gurunta Profesor Dr. Rahim Arsyad maka dia gurunta kay Jabir Rahman Amudale maka dia latu na pupuku. Yan ang nasa yang terakhir. Ini agak berat. Tapi mudah-mudahan kita bisa pahami dengan ringan. Ia tuh na naipake lala sepayang. Ia mana naipake? Ia matuti pake podong. Ia matuti pake masikiri. Ia matuti sininna ibadata. Ia mana ditipake? Oko bipabungan na. Ia na tak betul na ia na lolos di oko kalimat la ilaha illallah. Malumuman niya tulungan. Oko bipabungan na muna. Naya kukui masalah mana lomori sampaya denule khusyuk padong denule si sambung si kiri dena melotan na mengaji kica si sambung tetap kok nasaba oki pabungan na masalah tapi ya no ko pabungan na makanya
Oke, la ilaha illallah, makanya pahami. Makanya yang pertama itu adalah akidah. Akidah jolo. Cuma ini macaramai, di pacaramai tanpa sempajang. Sehingga kadang-kala berat. Tapi dia nama digagana sebab dua talumo atau pandita. Ya Pak, ya widi asal langata, termasuk saya pribadi, ya rosal langata ini asal lang malalam. Ya sanga asal lang malalam, nasa ba Indo, asal lang, si kola yung rima guru salang. Biasa ki gari pasahada. Betul kan? Ipasal lang ita, wayasa kola sunnah. Itu, okodong gari pasahada, si bawa ko ipabotingi. Yan na nakadataw pandite, untuk pembimbing kalbu kita membutuhkan orang. Tapi malah gitu, sabak din na yung mana natamulit takuni rupa di sa makir. Nasaba betungan na ang kami matopa metode na iya ko piki niya guri kami kakita. Tapi namu ibaca kita pa ako din nagaga tang papahami ki malah gitu. Kecuali to makajami mapahana. Jadi gitu sampai to pandita dua telu aga na surau ng ilaw ko rin po ngalata di bukar Pak makana magti po ngalata man yuridillah bihi khairan yufaqihu fid din. Dan ini gini kita napakilo ri po ngalata ala madeje maka nalingi pahar ilalan agama. Jadi ilaw ki ri po ngalata ala supaya nalingi pahar ilalan agama. Apa namu baca maloli suko din nalingi pahar din desek. Maka dia paling nama suye. Makanya ini berat. Kemudian yang kedua, maka kau nak pembimbing ilmu makoro kita membutuhkan ulama. Pembimbing kalbu juga kita butuh ulama. Mak bisa motoroi lagi nareko deniris secara namarjing. Butuh metode, apalagi menuntun kalbu itu butuh seorang pembimbing. Makanya yaitu sampai kita butuh guru sebenarnya. Nah ini dia kota rute do mereka guru tak, mereka pacara motori. Itulah yang nanti mengajarkan. Kadang aku itu situngan. Yan itu ampai okilalan na sampayangi kang angka syahada ukut. Ketika kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah. Madari si sambung. Ibaca bami na lapakalila tapi dia nulit batu okilalan. Apa itu sampajangnya Pak mapamulai kata bere itamai memang ni. Apa mayana tu ampai makedesan ni sampajang mapamulai kata bere. Dia naman ikaga mana-mana walino ki mana-mana si pali ki ko dito kata bere. Tapi kapa kata bere ki tatamay ni tu onrong iya tu na janjangan ni pangalatala. Ajalalo tas ukur sa diwang. Yan na tu ampai makataw pandite nalisay paringaramu masuk ko tu tama ko pe masijak. Dan ini yang agak berat memang. Sebab nomor CD madari kendaraan ni lalu paganggu tuh. Jadi betul na. Kemudian iya je baca apa itu sampajangi tanya tujuan. Mereka tahu keliru ko Pak. Iya tu sampajangi tanya tujuan. Tanya alak mi. Pakai kasami tanya tujuan. Yan ang katamali sampajang na tujuan. Yan ang pura na jama ka de selesai. Merdeka ni. Padahal tanya itu. Pada itu sampajangi maka ada kendaraan. Melo mi ipakin lau kega. Ada mi kilo jupanda, ipakai kioto. Iya naro oto ero kendaraan alat. Taninya tu tujuan tu, ya ko oto alat tujuan sabaraki. Dikei dorongan tu. Jadi makuye, maka kau na alat pada tukangnya, iya rokatan na tukangnya alat mi untuk palangiri ajuin. Jadi tujuan na situngan na kata, tujuan kita nero kata ng tujuan. Kamakiro, sampajangnya makotona, iya tu sampajangnya alak mi. Nasabaya ko ibukay, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kemudian as-salatu miftahu kulli khair. Jadi sampajangnya tanya tujuan. Tadinya. Jadi ya ko nabukaran ni kung Allah Ta'ala sinin na decenge berarti icapa ini tujuan na sampajangnya. Magi to masampajan, melo mi chapa ya lo. Iya ko dia patuloy berarti kan dia penadapi tujuan na to. Nika makiro. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Iya na dia panatulang pa polo ko pangkaw ka masalah berarti niya pa kita sampajan to. Iya na to ampay maka da nabitan ka sahaba pura ni masampajan, pura ni matahaya, pura ni magrasaba. Tapos makin nabi akan iko pero di mo masampajan, pikuya sa di mo masampajan na pura ni makalicu akan dua.
Itu jadi makanya Nabi tak belum sholat. Nah padahal pun Nabi Sallam. Jadi kita biasa sampainya. Iya naruna nakka itaw panditay nasapa nakaji itaw panditay angka na dua talui taro na mala kesimpulan. Maka dia ro sampayangi komunikasi padongan lo ipongi. Iya ko ikaji mako mematoy. Ite gare. Angka yasa sampaya sunnah haja. Angka to yasa sampaya sunnah istihara. Angka to yasa sampaya sunnah musafir. Ito. Angka yasa sampaya sunnah mapagkaraja masigi. Pada sampaya doon rakamat oro. Iya matoy baca. Pangupo na, madali naman ito kulalawi natin, ha? Iya matuoy ba ito ko tahaya, niya namibawa, sisama. Tegare, pada sampayan, magi na to makada sampayan sunah haja mato makada sampayan sunah toba mana to makada sampayan sunah musafir, kiri mo perbedaan, na iya mo ito ibaca. Tumakjin ni mato ni bahay ni Java, doon rakam mato. Iya matu ibaca ko to masampayan sunah haja, niya nabawa beda, kiri. Berarti ang kaisa na mesti lihat. Jadi ya sampayani paala ni. Nasabak dega kapakak kasa napaturo pa po ng Allah Ta'ala. Lori na dinadima diuloy pada sampayangnya na jamay ito manabita. Jadi makadamit ito panditay. Di pagaga ala napaturo po ng Allah Ta'ala. Wading itempus masija melintasi 7 pintas langit. Bentungan na pitulapi lagi betu kecuali sampanya. Ya ko pak doang pangkadati ni langit pamulang na katutup din na naliw. Ang kalangit kadua minarewa, ang kalalo adenen reko yesi nulu na si Jaka. Tapi iya na sampayang nasa na bita ala memang nabetu lagi pitu lagi nabetu bahkan maliwal layase dari Sidratil Muntaha lanjut ke alam istawa sampayang ini. Jadi yang sampaya tahu nolak batu itu. Maka kaya na sampaya. Ternyata Fatihah kuncinya. Yan ito nakadana di tala salat liman layak karami Fatihatil kitab. Degaga sampaya na punay tahu di inabaca Fatihah. Di situ kalimat layak. Qara itu 2. Menghadirkan lahiriahnya sama hakikinya, zahir dan batin istilahnya. Tajuk gere. Bismillahirrahmanirrahim. Tapahagi gere. Nasaba asal na po ng Allah Ta'ala ya maraja pagkamasi na niya maraja bacarin. Iya ko pagkamasi, Rahman, berarti tanya rupa. Tanya watakan. Tapi itu masuk ke kalbu. Kasih sayang. Jadi aja na lahir niya. Alhamdulillahirabbil alamin. Apa itu ko ibaca? Alhamdulillahirabbil alamin. Sinin na papuji ang kamanang iipangulolori po mapunang sinin na lagi. Aga nasa po ng Allah Ta'ala. Magkalay po ng Allah Ta'ala hilalan hadis sa kutsi. Uwing nangakuy ka atak ko. Nakuy ipuji atak ko. Itu dialog. Itu ang ito ba tayo ba? Dito na makanja la da Laguna. Iman na gali magkatangkalin. Iman na Madina mga Laguna biasa-biasa. Nabaca ko rang isa suway makra. Tapi betul lalang nasa pamati itu dialog. Yan na ito nakadata ba tayo? Iya kumeko si pa di cara si Bapong Allah Ta'ala baca ko rang. Namurajing nga po dia pa napaigang kay bacero di panigang kay pahagi maka dia na to ampay maka na hindi ko mangaji ki ko ramalangnya aja tak dilas tama makanya ko maka di pura itapatam macicang tala di korang kay terjemahan na tabaca bemo tabaca ulang inapat na nustoy batungan na maka na makuy di pala tanya tafsir sa neto aga pala alibahasa paya ko tafsir tu najelaskan iya tu kata per kata. Jadi salah itu kumakada Al-Quran dan tafsirnya tania Al-Quran dan ahli bahasanya. Nasabak bahasa Arab, ipak bahasa Indonesia. Jadi tapak makui pelik betungan. Cuma marah jini pak de pagaga kita pemaiye
ako ram mabantu nga ngogi supaya hindi ogi mabasa ipa kecuali guru ta kali silendre ngogi kinta tafsir Al-Quran 30 juz itu mabasa rogi di sini nyamanan tagumlek baca lontara apa lontara siya tanya pa oki bahasa Indonesia mabicara ogi oki lontara mo pa jadi di terbatas siya pamega atau di bisa baca ya no termasuk ya makar baca lontara. Jadi mudah-mudahan roang kapangkuragan atau kusidrape bernasidin atau pandita tamatu ya leng anu supaya nani terjemahkan nih gaya dalam bahasa Bugis ditulis bahasa Indonesia supaya wedding na pakai tahu apa iya ro bahasa makiro marji kemudian maka kauna alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim yang aku rupe mapongalata maliki yaumiddin maka dai pongalata ta'ala nangagui ka atak iya kana abudu ini impong sopa wa iya kana stai ini impong rimilaw tulu iya na yung rilepah aja dapat taruyok ko iya ko tadapi iya kana abudu wa iya kana stai na maka dai pongalata ta'ala untuk hambaku apa yang dia minta ada tilaw ko matarubawa mi dito iya kana abudu iya kana stai langsung ihdinas siratal mustaqim itu jolo lepangi jolo jadi apa kasih pak bicari je pada ko to mangolo si bapak bupati nasuruh ki makadalaw ko may aga may nilaw pada ko to bicara ni assalamualaikum waalaikumsalam terima kasih banyak pak taundang hadir okoy syukurullah dekat nasabak talinga kesempatan untuk si runtung ini engkau Romelo Wilaw mata rumah mi angka je Romelo Wilaw ini na mantar deni po kadaga Wilaw ika dito nalingi po alatala pa din dilawi makana mami kanya Romelo Wilaw makana ini itu pada kota pada Pak Bupati makana ini mi itu dibantu ka ini mi itu onrima denge ini mi dibantu ka dena ni Wilaw makana Ilaw ko amin itu mi Wilaw iya na to ampay sampayan dialog komunikasi si mapongalatan ang ilaw ni ripong nga nasa bapong nga mato makana untuk hamba ko apa yang dia minta tapi kan ini disari iya na to ampay dari dulu ulama kita makanya sampayan ayo pala lumawan na apa tanya tujuan to sampayan ni ala ni tujuanmu may kung mangilaw iya na to niya sa sampayan sunnah haja sampayan sunnah majinna itu keren oh iya, otomatis nih. Ya. Jadi makanya itu, yan itu ampai ang kayasa sampai sunnah haja. Betungan na aga mo chinay, ya ko nadati ya kana budo ya kana stay. Lepan no milaw ya mo chinay ya koro. Ang kayasa sampai sunnah musafir, ya ko milo ko joka, ang kagagami murusu, sampai sunnah ko jolo. Usahakan isampayan na saba what bisa na mo dito masampayan naman to milodon ko upasalamat ka tapi di naman to ito yan ko sampaya bato yan na to ampay makadadiga kapag kakasa kami na suku wadi paling masiya lanso si pak bicara lanso po nga di na pake palantar kecuali sampayan iya ko doon may gamong palaway tamakiro yan na to ampay nagita dito kapag di na sampayan may luijok kan masampayan makadamit sampayasun na paisa na sampayannya dong bentungan nero sampayasun na musafir dong musa doa perjalanan cuma iya nih kok mas sampayan tembus sih apa makadadiga ga alay ang kasapat doang ang ay nomor 2 mi itu ang kasikiri nomor 2 mi nomor 3 ya titip ko tawe yan natin ay pada puima dong icet patitip man itu iya paling makanja ko hindi mangolo kamakiro